Bunlar bayağı bir kaçıyorlar çarşıda. 2 Mossad mensubu ama bu çok büyük skandal. Rusların da skandalları var ama. Yani başarının sahibi çoktur. Başarısızlığa kimse sahip çıkmaz. Mossad direktörü istifa etmek zorunda kalıyor. Mossad yönetimi komple gidiyor. Ya bak, temel kural en ufak bir risk ve şüphe varsa yapmamaktır. Bu tür örtülü faaliyetleri, covert action dediğimiz bu örtülü faaliyetleri icra etmede gerçekten yeteneği yüksek. Hocam hoş geldiniz. Merhaba Nazif. GZT istihbarat içeriklerinde sizinle hep konuştuğumuz bazı istihbarat servisleri var. Mossad, CIA, bunlar sürekli gündemimizde olan istihbarat servisleri. Rusya-Ukrayna savaşı sonrası SVR'den, FSB'den bahsetmeye başladık. Avrupa istihbarat örgütlenmelerinden bahsetmeye başladık ama Mossad hep bir başlık olarak aramızda, ya bizim yanımızda olmuş oluyor. Konuşmalarımıza şahitlik etmiş oluyor. Ama Mossad için şöyle bir algı söz konusu hocam. Dünyanın en büyük istihbarat servisi gibi. Tamam, güçlü bir istihbarat servisi, ancak siz hep dersiniz ki hiçbir istihbarat servisi her şeye muktedir olamaz. Değil. Ben de size bu GZT çekimleri, içerikleri öncesi dedim ki hocam Mossad'ın böyle bir başarısızlık, fiyasko operasyonu var mı dedim. Nazif'ciğim dedin çok büyük bir fiyaskoları var. Var. Yani çokça var da bir tanesi çok büyük bir fiyasko dediniz. Komik bir tanesi. Komik ve ilginç bir fiyasko dediniz. Ben bunu sizden dinlemek isterim. Mossad'ın bu utanç veren fiyasko operasyonu neydi? Detayları sizden dinleyeyim. Şimdi 1997 yılında Ürdün'de, Amman'da, Ürdün'ün başkenti Amman'da Halit Meşal, Hamas'ın siyasi kanat liderlerinden bir tanesi, önemli bir şahıs. Şimdi mesela yolda yürüyor, 2 korumasıyla beraber, arkasından 2 tane Mossad personeli yaklaşıyorlar, sanki orada turistlermiş gibi. Bu boyun bölgesine bir madde püskürtüyorlar. Zehirli bir madde, nükleer bir madde. Öldürmek amacıyla. Öldürmek amacıyla. O böyle derisine temas ettiği zaman öldürüyor. Gerçekten de öldürüyor. Çok etkili bir madde. Tabii sanki hani buraya bir sprey, ilk anda bir acı falan hissetmiyor. Hani bir sıvı gelmiş mizanseni ve bu dikkat çekmesin diye bir tanesi maddeyi püskürtürken bir tanesi de kola şişesini açıyor ki sanki hani kola böyle buraya şey oldu. Püskürdü. Anlatabiliyor muyum? Tabii bunu yaparlarken bu çok saçma bir şey yani. Çok saçma bir durum. Bunu korumalar fark ediyor. Maddeyi püskürtürler ama korumalar bunları, bu mizanseni anlıyorlar ve bunları kovalamaya başlıyorlar. Bunlar bayağı bir kaçıyorlar çarşıda. 2 Mossad mensubu. Bunlar yakalanıyorlar. Bunları etkisiz hale getirip enterne ediyor. Buna yardım eden, bu faaliyete yardım eden, bu fiyaskodan sonra 4 Mossad personeli Amman'daki İsrail Büyükelçiliğine kaçmak zorunda kalıyor. Oraya da onlar da oradalar. İkisi Hamas'ın eline geçiyor. Ürdün güvenlik güçlerinin de eline geçiyor. 4'ü Büyükelçiliğe sığınmak zorunda kalıyor. Halit Meşal ciddi derecede hastalanıyor ve Amman'da hastaneye kaldırılıyor. Ama yani ciddi hayat tehlikesi var. Ama elinde de 2 tane Mossad personeli var. 4'ü de Büyükelçiliğe kaçmış vaziyette. Yani inisiyatif bu tarafa geçiyor. Tamam. Yani çok büyük bir fiyasko. Daha dur bak. Sonra Hamas diyor ki bu maddenin panzehiri elbette ki kimdedir? Mossad'dadır. Bunu yaptıysa. Anlaşmaya oturuyorlar. Panzehiri gönderttiriyorlar ve gerçekten veriliyor Halit Meşal'e. Çok kısa sürede iyileşmeye başlıyor. Tamam. Sonra ne oluyor? Bunun karşılığında 2 Mossad personelini takas anlaşmasına sokuyorlar. Karşılığında çok önemli Hamas liderlerini ve bazı Hamas mensuplarını takas ediyorlar. Sayıları belli değil. Geri alıyorlar bir. Yani geri alıyorlar takasa. 2'ye karşı işte sayı. Birkaç kişinin ismi söyleniyor da bence 2-3 kişiyle takası kabul etmez bence Hamas. Çünkü elinde 2 tane Mossad kassası var. 4'ünü de Büyükelçiliğe sıkıştırmış. Ciddi bir hasıla var. Ciddi yani karşı taraf çok büyük bir fiyasko. Rencide edici. Evet, çok utanç verici. Yani komik, aptalca planlanmış. Aptalca planlanmış. Zaten de işte görüyorsun. Ondan sonra takasa konu oluyor. Gelip Halit Meşal'i kurtarmak zorunda kalıyorsun, İsrailli doktorlar. O da biraz şey. Onlar için incitici olsa gerek. Ya çok, daha bitmedi. Sonra Ürdün'le ilişkilerin çok ciddi derecede bozuluyor. Ürdün kralı çok büyük tepki koyuyor. Ki Ürdün, Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in önemli bir müttefiki. Ona haber vermeden bu faaliyeti icra ediyorsun. Bu çok egemenlik haklarına aykırı bir şey. Tabii 4 tanesi de elçiliğe sıkışmış. O Ürdün'ün pazarlık konusu. Büyükelçinin içine giremezsin de. Tabii Ürdün'le bozulan ilişkiler. Kendi doktorların gelip senin hasmını kurtarıyorlar. Karşılığında çok ciddi derecede Hamas üyesini geri veriyorsun. İsrail'de çarşı pazar karışıyor. Netanyahu hükümeti çok zorda. Daha tabii ne olacak? Böyle çarşı pazar karışınca ne olacak? Kelle lazım.
siyaseten kurban lazım. Mossad direktörü istifa etmek zorunda kalıyor. Mossad yönetimi komple gidiyor. Oraya kadar varıyor işte. Tabii çok büyüyecek. Mossad komple istifa ediyor, üst düzey yönetim. Ondan sonra bu hadisede psikolojik olarak Hamas tarafından yani gerçekten de öyle, çok büyük bir zafer şeyine dönüş, atmosferine karşı tarafta. Yani ava giden ne oluyor? Avlanmış oluyor. Ava giden avlanmış oluyor. Kendileri av haline geliyorlar. Bu fiyaskodan kurtulmak için de çok büyük bedel ödüyorlar. Hem çok ciddi derecede insan veriyorlar, hem kendi doktorların gelip adamı kurtarıyor. İnisiyatif tamamen o tarafa geçiyor. İnisiyatif tamamen karşı tarafa geçiyor. Nükleer maddelerle zehirlenme yeni nesil bir yöntem. Yani mesela bir yerde suikast yapacaksın, silahla, patlayıcıyla mı yaparsın? 60'larda 70'lerde olduğu gibi günümüzde artık nükleer böyle değişik zehirli maddelerle bunu yapılıyor. Bunu çok etkili bir şekilde ve başarıyla uygulayan diğer servis kim? Ruslar Londra'da yapıyorlar mesela. Yani Rus muhaliflerin ve Rus istihbaratına ihanet edenlerin Litvinenko olayı var. Neydi hocam o? FSB'den İngilizlere çalışan Litvinenko Londra'da zehirleniyor. Mesela bak orada nasıl yapıyor bunu yani ya GRU ya SVR, o konu tam belli değil. Yani Rus istihbaratı diyelim. Kapı tokmağına nükleer maddeyi adamın sürüyorlar. Bak daha akıllı değil mi? Evet. Apartmanını biliyorlar. Kapı tokmağına maddeyi sürüyorlar. Adam ona elini mutlaka değince, açacak. bir elini değecek ya vücuduna, orasına burası, adam zehirleniyor. Ama kapı tokmağına yandaki İngiliz yaşlı komşu da değiyor, o da ölüyor. Yani o riski de almışlardı bir zaten. Bir tanesini barda oturduğu koltuğa ve şeyini sürüyorlar. Onu takip ediyorlar. Barda oturuyor mesela. O kalk tuvalete falan gittikten sonra oraya gelip bir diş macununun içinde sokuyorlar Londra'ya. Ve de onu galiba tarihine bakarsın, Spartak Moskova ile Arsenal olabilir arasındaki bir futbol maçına denk getiriyorlar. Çünkü Londra'da çok ciddi derecede Rus var o sırada. Dikkat çekmemiş oluyor. Barlarda bir sürü Rus taraftarı var mesela. Bak yapıyorsan böyle yap. İstihbarat servisleri böyle maçları vesaire kovalar mı hocam? İşte kalabalıkta şimdi bir sürü Rus var. Etrafta Ruslar bağırıyorlar, formalar vesaire, curcuna var. Barda bir kalabalık var. Şimdi mesela bak çok yaratıcı değil mi? Sen bir Rus'sun, barda oturuyorsun, kutlama yapıyorsun. Ben de Rus taraftarıyım değil mi? Moskova'dan gelmişim gibi. Ama ben kimim? Ben 2 tane SVR mensubuyum. Doğru. Sen benimle mesela Türksün. Benimle hemen iletişime geçersin o atmosferde değil mi? Tabii. Yanına yaklaşırım, sohbet ederim 2 saat, 3 saat. O sırada da sen bir tuvalete gittiğin şey yaptığın zaman illaki kalkacaksın. Orada senin kullandığın çatala süreyim, kaşığa süreyim. Gitti işte, bittin. Bu kadar bak hassas. Işte, bak Bizans'ı düzgün yapacaksın. İsrail'inkine bak. Ruslarınkine bak. Bunlara bak. Peki hocam. Rusların da fiyaskoları var. Var tabii de bu konu üzerine daha iyi çalışmışlar. Mesela Yaser Arafat'ın nasıl öldüğü son derece şaibeli. Muhtemelen zehirlendi. Benzer bir maddedir muhtemelen ve Mossad yaptı onu muhtemelen. O da başarılı bir operasyon Mesela olarak. onlar Onlara göre. açısından başarılı. Ama bu çok büyük skandal. Rusların da skandalları var ama. Peki hocam istihbarat servisi dediniz ya, sizin tabirinizle söyleyeyim. Bu aptalca bir fikir, operasyon. Bu kolay açmaya denk getirme. Zaten kendileri sonra bu konuda belgeseller var. Öyle Yapanlarla da konuşuyorlar. Yüzlerini karartmışlar. O platformda var. Nasıl olduğunu koymuşlar ki yani. Adamlar biz zaten hani baştan bu iş... Zaten hani işler kötü gidince herkes birbirini suçlamaya başlar. Tabii. Yani başarının sahibi çoktur. Başarısızlığa kimse sahip çıkmaz. Doğru. Herkes diyor ki biz zaten bu plan kötüydü, biz bunu yapmayalım dedik. Bize baskı yapıldı, şöyleydi böyleydi. Kendi direktörleri, istifa eden direktör diyor ki ve yöneticiden bazıları ben bu kadar utandığımızı hatırlamıyorum diyor. Gerçekten de öyle. Peki Burak hocam, şimdi bu fiyasko tırnak içerisinde aptalca bir deneme. Kimin aklına gelmiş? Tam olarak onu soracağım. İstihbarat servisleri operasyonel anlamda Evet. böyle şeyler için toplantılar yapar mı? Böyle Tabii, parlak tabii. fikirler nasıl çıkıyor ortaya? Ya işte orada fikirler, aynen bunu nasıl yapacağız? Fikirleri duymak ister. Peki hocam bunu nasıl kabul ettirmiş ya yukarıya? Vallahi bence akıl tutulmaz. Daha parlak fikir çıkamamış herhalde. Peki böyle midir gerçekten? Yani çok riskli aslında bir operasyon bu. Ben mesela ya bak temel kural en ufak bir risk ve şüphe varsa yapmamaktır. Önce personelin güvenliği, sonra faaliyetin güvenliği, yani operasyonun güvenliği, sonra hasıla ilkesi uygulanır. Tamam mı? 3 ilke. Ya şimdi mesela hasıla çok başarılı olacak diye sen personeli kaptırınca ne oluyor? Çok büyük sorun, bak ne hale gelmiş iş. İş tam bir Arap saçı, ne hale geliyor. Ve günün sonunda elindeki esirleri de veriyorsun. Elindeki inisiyatifi tamamen kaptırıyorsun. Esirlik tutukluları veriyorsun.
Siyaseten Ürdün'le aran bozuluyor. Psikolojik olarak zafer duygusu Hamas'ın eline geçiyor. Her yönüyle çok felaket. Bir de hocam Mossad için bu tip operasyonel faaliyetlere çok yoğun çalıştıkları bilgisine Tamam. sahibim ben. Yani bu tip dediğiniz gibi tırnak içerisinde mizansenli işlere çok meraklılar. Mossad tamam fiyaskolar olan bir örgüt, istihbarat örgütü ancak Başarıları da var. güçlü bir istihbarat örgütü olduğunu söyleyebiliyoruz. Biraz ekolünden bahsetme şansınız var mı? Bu tür örtülü faaliyetleri, covert action dediğimiz bu örtülü faaliyetleri icra etmede gerçekten yeteneği yüksek. Ama dediğim gibi her şeye muktedir, her şeyi yöneten, her şeyi sistemi kontrol eden bir yapısı da yok. Son 2 senedeki Türkiye'deki Mossad'a yönelik istihbarat teşkilatının operasyonları da zaten ortada. Bu faaliyeti de ben hani izleyicilere örnek olsun diye söylüyorum. Yani bana bazıları diyor Mossad'ı küçümseyen akademisyen falan diye. Ya sen geri zekalısın yani. Sen anlamıyorsun, konuşuyorsun. Ben neyi küçümseyeceğim? Ben sana başarıyı da anlatıyorum, başarısızlığı da anlatıyorum. Benim burada söylemek istediğim ana fikir, hiçbir şeye muktedir ve her şeyi ve tüm sistemi yöneten istihbarat servisleri yoktur. Başarılar vardır. Mossad elbette ki başarılıdır ama hatalar da var. İşte görüyor, anlatıyoruz işte ya. Kendileri kabul etmişler zaten. Çok aptalca bir işti bu diye. Kesinlikle. Ruslarınkini de anlattım. Ama Rus istihbaratında Ukrayna-Rusya savaşındaki hali ortada işte. Narişkin'i gördük ne hallere düştü. İşte yani demek ki değil mi? Benim dediğim çıkıyor. Начать переговорный процесс? Нет, я... Или признавать суверенитет их? А я Говорите прямо. Я поддержу предложение о признании... Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение. Так и скажите, да или нет. Doğru ya. Zaten gece ve gündüz gibi Aynen. net ayrımlar yok. Başarı da var, aynen, başarısızlık da var. İşte genel şeyin yüksek olması lazım. Ortalama. Bizim Evet. yüksek değil mi hocam Türkiye'nin? Yüksek. Evet tabii siyah işleri mesela. Oyunu değiştirdi. Onlar da bir örtülü faaliyet. Hocam bu arada tabii ki teknik detay sormayacağım ancak şunu bir sormak isterim. Şimdi Türk istihbaratının başarısından, yeteneklerinden, İHA SİHA kapasitesiyle son dönemde geldiği noktadan da hep Tamam. bahsediyoruz ama hep bana bu hikayeler işte kolaya denk getirme ya da başka mizansenler filmlerden fırlamış gibi geliyor. Ama bizim Türk istihbaratının da böyle buna yakın, bu çapta mizansenleri, planları, böyle dediğiniz gibi böyle örtülü operasyonu söz konusu oluyor değil mi hocam? Tabii ki olur. Yani bu işin doğasında var. Olmak zorunda. Parlak fikirler, parlak zeka ürünleri Tabii her zaman hemen karşı. istihbarat her zaman zeka işidir. Pratik çözüm meselesidir. Ve bunu soğukkanlılıkla sahada tatbik edecek personeldir. Belki çok iyi denk getirip o kola mizanseni yapabilirlerdi. İşe de yarayabilirdi diyorsunuz. Ya bence yaramaz diyor. O hiçbir şekilde yaramaz. Gerçekten aptalca ya. Bence de öyle hocam. Ya en kötü dayak yiyebilirsin mesela değil mi? Kolay değil. Kardeşim dikkat etsene. Ya bak mutlaka gerginlik çıkartacak bir hadise. Tabii. Sen birinin üstüne kola döküyorsun. Gel sen tepki göster kardeşim, dikkat et. Yani bak bu olmaz işte. Doğru. Yani tepkisel bir şeyle karşılaşacağım bellidir Ya, olağan akışı bozan bir şey yapmamak lazım. Dikkat çekmek istemiyor Evet sana. aynen öyle. Hocam eklemek istediğin bir şey var mı? Sağ ol Nazif. Abone olsun mu insanlar bize? Gazeteye abone olun arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Kıymetli takipçilerimize de çağrımızı yaptık yine. Teşekkür ederim hocam. Sağ ol. Bunlar bayağı bir kaçıyorlar çarşıda. 2 Mossad mensubu ama bu çok büyük skandal. Rusların da skandalları var ama. Yani başarının sahibi çoktur. Başarısızlığa kimse sahip çıkmaz. Mossad direktörü istifa etmek zorunda kalıyor. Mossad yönetimi komple gidiyor. Ya bak temel kural en